Yo, halo guys, balik lagi dengan aku Ikrar Wilantara. Kemarin itu aku sudah membuat rumah Upin Ipin dan aku di sebelahnya akan membuat rumah Tok Dalang guys. Jadi di sini jangan lupa subscribe and like-nya dan lonceng notifikasinya, soalnya gratis. Tidak ada yang bayar-bayar di sini guys. Oke, ini bahan-bahannya guys. Dari sini ada dari oak door, rose bush, lantern, lamp banner, wheat carpet, warped trapdoor, warped fence, brick fence, andesite wall, oak slab, oak stairs, oak planks, spruce slab, striped warped hyper, dan warped slab, warped planks, stone stairs, stone slab, striped oak loop, dan spruce stairs. Dan di sini kita akan membuat rumah Tok Dalangnya guys ya. Langsung aja kita bikinnya guys ya. Dari sini kita mulai dari sini guys. Dan di bagian sini kita kasih 3 blok ke atas, dan di blok keduanya kita kasih blok warped slab, dan ke samping 5 tuh 2 3 4 5, dan kita kasih warped planks lagi, dan kita ke belakang kasih 6 blok warped slab 1 2, dan kita kasih warped slab, warped planks, dan kita tinggal sambungkan saja di sini guys. Soalnya udah membentuk hampir kotak ya kan, kotak simetris. Dan di sini kalian menaruh alasnya dengan warped slab. Kalian memenuhkan lantainya dengan warped slab. Oke, kalau sudah begini kita bikin tangganya dulu guys. Tangganya simple, kalian tinggal bikin memakai stone slab. Sabar. Begini, dan kalian tinggal bikin begini aja guys. Dan kalian di pinggirnya mengasih striped warped HP. Begini guys. Nah, begini. Dan kita langsung aja buat bagian yang lumayan besarnya. Mulai dari sini kita kasih blok warped slab di atasnya ke samping 12. Dan kita kasih warped planks 3 blok ke atas, dan kita ke belakang 6 blok dengan warped slab. Dan kita kasih warped planks, dan kita ke belakang sambungkan lagi dengan 12 blok warped slab. Dan kita kasih warped planks, dan di sini kita menggunakan striped oak look ke sana 12 guys. Dan di sini kita kasih 3 blok ke atas warped planks, dan di sini kita tinggal sambungkan saja dari sini sampai sana. Dan beginilah bentukannya, dan kita akan sambungkan ini ke sini guys. Kita sambungkan di sini, dan yang di belakang sini kita paskan dengan blok warped planks-nya guys, striped oak look-nya. Oke, kalau sudah begini kita akan langsung membuat tempat gudangnya Tok Dalang guys. Yang di belakang itu tuh, yang bikin sepeda itu guys. Sini kita mengasih blok sampai pojok sini. Sabar guys, sampai pojok sini. Kita kasih 5 blok lagi ke depan. 1 2 3 4 5. Dan kita dulu. Dan kita kasih ini sampai sini. Pokoknya kalian jarakkan 1 blok ya guys ya. Oke, kalian begini. Tinggal kalian sambungkan saja. Oke, dan kalian ini tinggal kalian apakan tuh guys,
tinggal kalian tinggikan saja guys, tinggal tinggikan aja guys. Nah sudah, kalau begini kita kasih 2 blok begini dan kita kasih tangga, dan kalian tinggal tutupkan untuk jadikan alas dengan spruce planks. Jadi kalian tinggal ya alasnya kalian tutupin lah pokoknya ya guys ya. Nah oke, kalau begini kalian tinggal bikin tiangnya aja 5 blok guys. 1 2 3 4 5 coy. Di semua bagiannya 5 guys. Nah oke teman-teman, kalau udah begini kalian tinggal tutupkan semua tempat semua temboknya ini dengan strip pad warped HP di semua area sini guys, kecuali yang ini nih, ini untuk terasnya tuh dalang coy. Oke guys, jadi udah kita bikin dindingnya jadi begini guys bentukannya, dan di sini kita akan membuat jendelanya dulu guys. Dari mulai sini kalian jarakkan 2 blok dan kalian hancurkan 2 kali 4. Kita ambil pagar warped fence, kita taruh warped fence dan kita taruh warped slab di atasnya, dan kita kasih trapdoorku. Belum ngambil trapdoor. Kalian butuh trapdoor guys, lupa ngambil dari gua. Trapdoor, dan trapdoornya kita taruh sini guys, 3. Jadi jendelanya hampir mirip sama jendela rumah Upin Ipin, jadi bedanya nggak pakai atap ini guys. Dan di sini kalian bikin yang sama, di sini kalian jarakkan 2 blok, hancurkan 2 kali 4, dan kalian bikinnya yang sama cuy, begini dan begini, dan kasih spruce trapdoor dan selesai. Dan di sini kita akan bikin juga coy. Sini kalian jarakkan 2 blok juga coy. Pokoknya ini di tengah-tengahnya guys. Pokoknya kalian bikin jendela yang sama. Nah begini. Dan yang di bagian samping sini guys, kalian bikinnya sama yang kayak di sini nih. Soalnya ini panjangnya sama kayak 12 blok. Dan di sini kalian jarakkan 2 blok dan hancurkan 2 kali 4, dan di sini sama juga guys. Pokoknya sama yang kayak di depan situ lah guys. Oke, di sini aku sudah, tapi ternyata kita salah coy. Pas aku nengok di series Upin Ipin itu ternyata warnanya beda coy, beda-beda. Kita harus memakai brick fence coy. Yang tadi salah coy, salah. Kita ganti dulu coy. Dan kalau sudah, kalian bikin di jendela sini dan kalian bikin yang di sisi sini guys. Pokoknya sama, jarakkan 2 blok, hancurkan 2 kali 4, dan yang di sini sama juga guys. Pokoknya bikin yang sama guys. Nah oke, di sini aku sudah membuat, jadi kita kasih pintu dulu di sini coy. Di sini banyak kali monsternya coy, jadi aku kasih inilah pokoknya. Oke, jadi begini. Dan di sini kita akan mengasih pintu juga. Di sini kalian jarakkan 2 blok, kalian hancurkan 3 blok ke atas, dan kita kasih warped slab di atasnya dan kasih trapdoor. Nah oke, udah jadi begini. Dan di sini kita akan membuat terasnya coy. Oke, dari sini kita menggunakan bird fence begini guys. Kalian jarakkan 1 aja lah pokoknya. Dan kalian kasih bird fence di sini, dan di sini kalian kasih spruce trapdoor. Aku tuh pernah lihat tuh pas Upin Ipin lagi makan dan pas apa tuh yang tuh dalang tuh lagi maku ini kena patok rainbow ya kan, jatuh jadinya. Dari sini guys, misalnya langsung jatuh, dar meledak palanya guys. Jadi beginilah bentukannya guys. Nah oke, kalau udah selesai kita akan sabar kita taruh di sini dulu ininya coy. Kayaknya jangan, yaudah segitu aja. Dan kita akan memakai ya ini dan ini. Kita bikin bagian luarnya coy. Sini kita menggunakan andesite wall 1 blok, dan kita kasih 5 warped fence ke atas. 5 guys, 5 blok. Dan kita di sebelahnya bikin penyangga yang sama 5 blok, dan kita akan membuat atapnya coy, sabar. Yang
Yang penting kita bikin polanya dulu, baru kita sambungkan coy. Dari sini kita begini, sabar guys, sabar. Gini dan ini guys, sabar. Dan begini. Oke, jadi ini kalian tinggal sambungkan sampai ke penyangga yang kedua ini guys. Jadi kalian tinggal pencet deh. Tinggal sambungkan saja dan jadi teras coy. Oke, terasnya kita sudah bikin guys. Jadi bentukannya masih kayak gini, atapnya masih kayak gini loh, pokoknya masih kosong ya. Oke, kita akan lanjutkan. Di sini kita menggunakan oak planks, dan di sini kalian tinggal ikutkan aja polanya guys. Nah oke, sekalian aja kalian tutup atapnya guys. Oke, kalau begini kita akan tutup dengan yang namanya warped trapdoor di sininya guys. Nah oke, di sini sudah jadi, dan kita akan kasih 2 blok di sininya guys. Dan di sininya kita hancurkan. Nah oke, kalau udah gini kita tinggal bikin aja polanya coy bu. Dari mulai sini guys, pencet. Dari mulai sini kita bikin seperti ini dan begini dan begini, dan di sini kita kasih datar dan kita turun ke bawah lagi begini dan begitu. Loh, sabar. Salah coy, salah guys, sabar. Aduh, salah pula. Begini dan begini ya guys ya. Dan kalau sudah begini kalian tinggal sambungkan aja sampai sini guys. Oke, kalian bikin yang sama juga kayak di situ. Kita kasih begini dan kita datarkan. Kalian bikin seperti tadi. Aduh, mau malam coy, sabar. Oke, kalau sudah menjadi begini kalian tinggal sambungkan saja guys. Nah oke, di sini aku sudah membuat guys. Dan oke, di sini kita mengasih stone stair di atasnya biar sejajar ya kan, biar tidak nampak ininya coy. Dan oke, kita akan membuat atap yang sebelah sininya. Dari mulai sini kita menggunakan oak planks. Jadi kalian bikin segitiga seperti biasanya aja guys. Pokoknya seperti biasa aja. Nah oke, aku sudah membuat rumah atapnya coy. Dan jadi kita akan mengasih blok oak planks di sininya biar kalian tidak kesusahan untuk menaruh stairsnya. Jadi ya kita akan kasihin dulu guys.
di sini aku sudah membuat, jadi kita tinggal bikin atapnya aja. Dari mulai sini kita hancurkan ini dulu. Oke, begini. Jadi kalian tinggal bikin segitiga seperti biasanya. Kalian pastinya tahu lah bikin segitiga ya kan, masa nggak tahu. Dan di sini kita lagi memenuhkan oke guys, di sini rumah tok dalangnya sudah jadi. Jadi kita tinggal bikin dapurnya aja cuy. Soalnya kalau tidak ada dapur ntar tok dalang kayak mana tuh? Mau mandi, mau berak. Oh ya, kamar mandi ya belakang sendiri yang jauh itu ya. Oke, kita ke belakang dengan stone 8 ke belakang guys. Oke, udah lap. Dan kita kasih warped planks dan kita ke kanan dengan stone 12. Dan kita kasih warped, awas, warped planks, dan kita tinggal sambungkan saja guys dari sini sampai situ. Dan di sini kita ke atasin yang stone ini kita ke atasin dengan striped warped HP 5 blok ke atas guys. Dan yang situ kita menggunakan warped planks guys. Beginilah rumah tok dalang coy. Rating guys, seberapa bagus rumahnya coy. Yaudah segini aja dari videoku, dan jangan lupa subscribe and like nya soalnya gratis, dan lonceng notifikasinya. Dan bye.